Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer e Film. Dann hutt der hei d'Froen vun 31 bis 40 an hei stinn d'Äntwerten. Moien, wéi geet et? Dat ass d'Nummer 31. An d'Äntwert kënnt der iech hei eraussichen, Nummer 41. Alles an der Rei. Mir geet et net gutt. Et geet. Ech si midd. Voilà. 32, Kenns du dëse Film? Alles hei ass de Poster. An dat ass dann Nummer 42. Jo, ech kennen en. Dat ersetzt Film. Ech erkennen, ech kennen dëse Film oder ech kennen en. Nee, ech kennen en net. Oder Filmer interesséiere mech net. An hei ass et, jo, ech kennen en. Fir mech, hein? Dir kennt e vläit net. Nummer 33, Hues du dëse Film scho gesinn? Dat ass dann den 43. Jo, ech hunn dëse Film scho gesinn. Nee, ech hunn dëse Film nach ni gesinn. Oder ech hunn dee Film am Kino gesinn. Am Kino, dat ass eng Positioun. Kino ass e Gebai an 't ass männlech. Also ech hunn dëse Film scho gesinn, mee ech weess net ob ech deen och deemools am Kino gesinn hunn. Ech mengen net. An dann 34, wéi heescht dëse Film? Dat ass dann de 44. Dëse Film heescht Top Gun. Voilà. Ech hunn dëse Film op DVD. Ech hunn dëse Film net op DVD. Ech hunn dëse Film op DVD. 35. Wéi fënns du dëse Film? Dat ass de Nummer 45. Ech fannen dëse Film super, schlecht, eng Katastroph, genial, net immens, alt esou, egal wat. Ech fannen dëse Film super. Voilà, dat ass genee menges. 36, Wéi heeschen d'Acteuren op der Foto? Hä? Foto ass weiblech, dat ass eng Positioun an hei stinn d'Nimm vun deenen zwee Filmschauspiller, also de Filmschauspiller Tom Cruise an d'Filmschauspillerin Kelly McGillis. Also si heeschen Tom Cruise a Kelly McGillis oder si heesche Kelly McGillis an Tom Cruise. 37, Wat fir eng Nationalitéit hunn d'Acteuren? Der kënnt Acteur oder Filmschauspiller soen, dat ass egal. Si sinn Amerikaner, Australier, Éisträicher, Fransous, Russ, Belsch. Also den Tom, deen ass Amerikaner an d'Kelly mengen ech och, dat wär dann eng Amerikanerin. 38, Wat fir e Genre vu Film ass dat? Dat ass en Actionfilm, e Krimi, e Krichsfilm. Krichsfilm, dat ass e Film de guerre. Guerre. War Movie. Eng Komedie, e Science-Fiction-Film, en Horrorfilm oder e Libesfilm. Film romantique, on dit comme ça. Bon, dat ass net esou einfach. Also et ass definitiv en Actionfilm. Et ass och e bëssen e Krichsfilm, he, well et geet jo awer och ëm eng Attack, eng militäresch Attack, souwäit ech mech erënnere kann. Ass et fir ze laachen? Ech mengen net. Science Fiction, ma et ass relativ realistesch. Horrorfilm géing ech och net soen. A Libesfilm, et ass och e bëssen e Libesfilm, well den Tom an d'Kelly, si léiere sech do am Film kennen. Eng léif Koppel, jo, mat ville Problemer. Also ech géing soen Actionfilm an e bësse Krichsfilm an e bësse Libesfilm. 39, Wéini ass dëse Film erauskomm? An dat steet hei uewe riets. Dëse Film ass 1986 erauskomm. Oh mei, ass dat scho sou laang hier? Nummer 40, Kenns du nach e Film mat dëse Schauspiller? Dat ass de 50. Bon, ech kenne virun allem nach Filmer mam Tom Cruise. Jo, ech kennen zum Beispill. Mission Impossible 1, Mission Impossible 2, Mission Impossible 3. Tom Cruise huet esou vill Filmer gedréit, Vanilla Sky, enfin. Tom Cruise, mega Superstar. Nee, ech kenne keen anere Film mat dëse Schauspiller, also dat ass falsch. Ech kennen zum Beispill, wéi gesot, Mission Impossible an Top Gun 2. Ech mengen deen ass scho fäerdeg, deen ass awer nach net am Kino wéint där ganzer Corona-Kris. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.